barundikazi inshuti z'Uburundi turakengurukiye Imana mushobora vyose yazigamye kandi ikarinda Uburundi n'abarundi. Turakengurukiye cyane abo bose bitanze kugira ngo amara umutekano isasagare mu gihugu cose. Aha twovuga abene igihugu, abajeje intwaro, abajeje umutekano no kwivuna abansi, abajeje ubutungane, tutibagiye n'inshuti z'Uburundi zadufashe mu mugongo mu migambi itandukanye. Tuzirikane igihugu cacu, tumenye iyo tuva niyo tuja. Naho bideha abarundi batari bake ntibaratahura neza igihugu carico, bigatuma rimwe na rimwe bafata inzira zidashika bitewe no kutamenya canke guhemukira igihugu na bene wabo. Twese dutegerezwa kuzirikana ico turi nk'abarundi, maze twaheraho tukibaza ico duhamagariwe gukora n'ico dutegerezwa gukora nk'abana b'Uburundi. Dutegerezwa kandi kuzirikana ko aho turi hari abandi kandi ko inyuma yacu hazoza abandi, gutyo tukamana ntaryo twitwararika gusiga iragi ryiza n'izina ryiza bizobera ikimazi abana, abuzukuru n'abuzukuruza bacu. Ako kamo gatewe abarundi bose iyo bava bakagera, tutibagiye n'abarundi baronse ubwenegihugu mu bihugu babamwo. Si vyibeshere bamwe mu barundi baba hanze igihugu birashika bakibagira. Twifuza ko abazimiye bazimuruka, bava ibuzimu baje ibuntu, basoko bari amaze ngo amazi arashuha yibagira ibumbeho, kandi ngo amaherezo y'inzira ni mu nzu, vyongeye akamuntu kamariyagwe. Kujya atohindura umuvyeyi, nihagire uwihenda yibwira ko hari igihugu coza kimusumbira igihugu c'amavukiro. Uburundi n'ubw'abarundi, n'umurima w'isangi twasangijwe n'Imana, n'ingabanwa idasanzwe umurundi wese amagariwe kuzirikana, kubungabunga no guteramira ijoro n'umurango muri vyose na hose. Mu kubungabunga neza iyo ngabanwa dutegerezwa kumenya kahise kacu, tukamenya imigenzo n'imico vyanye biranga Uburundi n'abarundi, tukamenya ivyiza canke ibibi vyakozwe n'abarundi ubwabo n'ivyakozwe n'abanyamahanga, tukamenya cane cane ingene abarundi bagiye baravyifatamwo mu gutorera inyishu ibibazo vyabo. Dutegerezwa gutegera ko ugutamenya ari ingwara, kandi ko abantu benshi bicwa no kutamenya. Imana ihezagire Uburundi n'abarundi. Murakoze.